Mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP Runggun Ketaren. Salam sejahtera ipeseh kami man banta kerina. Amin gia pe kita lit i bas situasi wabah virus corona ena, la menjadi halangen guna ersekutu ras Tuhan. Melalui media online enda sibenaken me enda PA Morianta, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man bandu Bapa, i ja tetap denga temanindu kegeluhen kami, janah berekenndu kesehaten kempak kami sekalak-sekalak. I bas wari enda ibenaken kami me enda PA Moria kami enda Bapa. Ipersingetindu kerina Moria kami lako ngelitken waktu ras kesempatenna guna ngelakoken PA Moria enda Bapa. Ngerana dage Kam Bapa kempak kami, sebab kami enggo sikap negehken katandu, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus si enggo nebusi dosa kami manusia. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, senina-seninangku si kukelengi Moria GBKP, i ja pe kita ringan, i bas wari enda jumpa ka kita i bas renungenta bahan PA Moria, tanggal Minggu 19 seh 23 Juli 2020, i ja temanta e me kita warga surga kam. Si manogenken Pilipi 3 ayat 17 seh 22. Mari sioge lebe kata Dibata i bas Pilipi bindu 3 ayat 17 seh 22. Bagenda nina kata Dibata. O senina-senina, tetaplah usih aku, enggo itamaken kami kalak si man usihenndu. E maka, perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur, nterem kalak si kegeluhenna erbanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sabap Dibatanta e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga surga kap, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si engkelini kita i surga nari. E me Tuhanta Jesus Kristus, isalikenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulanta si mulia. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Si barenda me kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda, alu tujun, gelah Moria meteh jaminen keselamaten si ipadanken Dibata, nuduhken ulih keselamaten arah perbahanen. Enda me si jadi perenungenta i bas PA Morianta sada minggu enda. Senina-seninangku si kukelengi, Moria GBKP, tetap kita ngataken bujur man Tuhan erkiteken kuasa ras kemulianNa si gejapken denga, anem gia situasinta paksa genduari langa berkedungen kerna COVID-19 enda, tapi la erbanca kita la semangat er-PA Moria. Yakin aku, tep-tep minggu banci silakoken PA Moria i bas runggunta sekalak-sekalak. Kekelengen ni Tuhan, kai kin tujunta nggeluh? Enda si jadi penungkunen man banta kerinana. Lit sada biak si lit i bas aku, e me menyenangkan orang lain. I jenda turah kegeluhen si ernanam. Meriah kin kuakap adi senang kalak si deban si kulakoken, subuk arah pemetehku, talentaku, si lit i bas aku, materi, enda menyenangkan. Jadi, uga kita banci lit tujunta nggeluh i doni enda. Nterem nge kalak si la tehna, ya, tidak tahu apa tujuan hidupnya, la tehna tujuan geluhna, nggeluh ningen nggeluh. Tapi i bas kalak si bage, tentu melala kal kebiaren-kebiaren si banci turah i bas kegeluhenna. Mbiar ia ngelakoken si mehuli, erkiteken labo lit tujunna i bas kegeluhen enda. E maka, labo ia peduli man kalak si deban. Adina si pepayo tangkas kal ikataken bas Kata Dibata maka kiniteken la rikut ras perbahanen mate bana. Enda jelas kal ikataken bas firman Tuhan, ya. E maka ikataken Rasul Paulus ndai arah Kata Dibata enda, nterem kal kalak si perimbang geluhna ras kayu persilang, la nuduhken kegeluhen alu pengorbanen si nilakoken Jesus Kristus. Kristen ia tapi la erbuah, beragama tetapi tidak bertuhan. Kai me nanamna kegeluhenta enda, adi labo erbuah, la ernanam man kalak si deban? Enda me si idah Rasul Paulus arah Kata Dibata wari enda, maka ipersingetina mulihi alu iluh mambur, luar biasa kap e. Sebagai rasul, Paulus enda mpersingeti perpulungen alu iluh mambur, gelahna banci nggeluh bagi si nisuraken Kristus. E maka senina ras turang, enggo idah Paulus maka kegeluhen si bage ulihna kebenen. Bene kap kebenen si rasa lalap, kegeluhen si la nggeluh i bas Kristus. Geluhna jine, Paulus ibahanna kegeluhenna jine jadi contoh man perpulungen. E maka ikatakenna, "Adina si pepayo, usihlah aku." Sebagai bapa kalak si erkiniteken, ia mindo perpulungen gelah banci perpulungen e ngusih kai si nilakoken Rasul Paulus i bas kegeluhenna. E maka senina-senina ras senina-senina Moria, ope denga Paulus jadi kalak Kristen, ia kalak Jahudi si taat kal man Taurat. Bahkan perban tutusna atena nandangi undang-undang, igas-gasina kalak Kristen. Enda me kegeluhen ope denga ia nandai Tuhan Jesus Kristus. Tapi senina-senina Moria, penandaina kerna Kristus mengubahkan total kehidupannya. Total kegeluhenna, ya, totalitas kegeluhenna, perukurenna, perbahanenna, kinitekenna, tuhu-tuhu ndalanken si ngena ate Tuhan. Jesus jadi panuten man bana, e maka pang ia iajakna perpulungen, "Ikutken aku, sabap si kulakoken e bagi si nilakoken Kristus Jesus." Jadi pang ia ngataken maka perpulungen e ngikutken ia, sabap si enggo ilakokenna e me bagi si nilakoken Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenna. Adi si pepayo arah Kata Dibata si nibelasken man banta arah Kitab Pilipi 3 enda ndai, sada ngenca sura-surangku, e me nggejapken kiniseranNa, ras kutandai Kristus, dingen kugejapken kuasa kekekenNa. Enda me sura-sura Paulus i bas kegeluhenna senina-senina Moria. Kuasa ras kemulian Kristus e igejapkenna. Inanamina kiniseran e maka adina sipepayo bas pelayanan-pelayanan Rasul Paulus tuhu-tuhu luar biasa kiniseran-kiniseran si nialamina i bas ngelai perpulungen. Itantang ia, ipenjaraken ia, isiksa ia, ikataken ia adon. La ibegiken kalak ia, itulak kalak, luar biasa situhuna Paulus. Tapi erkiteken enggo gejapkenna nggeluh i bas Kristus, inanamina kiniseran i bas melayani Yesus, la akapna dalih si e kerina. La iakapna dalih si e kerina, erkiteken sura-surana e me ngejapken kiniseran Kristus i bas kegeluhenna. Paulus ngidah maka tujun geluhna enggo pasti. Sada hal si luar biasa kap e. Enggo pasti tujun geluhna. Ola min ia sempat ngenca si ngenanami keselamaten e, tapi kerina kalak Kristen ngenanami keselamaten. E maka ikatakenna, kita warga surga kap. Kalak si enggo tek man Jesus, kalak si enggo ngaloken keselamaten, e me warga surga kap. Jadi, kekelengen ni Tuhan, anem kita nggeluh i doni enda denga, tapi statusta beda ras kalak si la nandai Kristus. Statusta beda, e maka ula bali perbahanenta ras perbahanen kalak si la nandai Tuhan. Teridah min bedana kegeluhenta ras kalak si la nandai Tuhan. Sabap ulih kegeluhenta e me kegeluhen si rasa lalap. Jadi kegeluhen si rasa lalap e la tertukur salu duit. Erkiteken arah perkuah ate Dibata si ituduhkenNa, si iberekenNa man banta i bas kegeluhenta. Teridah bedana kegeluhenta ras kalak si la nandai Tuhan. Enda me iarapken arah Kata Dibata, kita selaku warga surga. Kita selaku warga surga. Sabap kegeluhenta e me kegeluhen si rasa lalap. Enda me si perlu sigejapken. E maka senina-seninangku, ula kegeluhen doni enda lalap sipertahanken. Enda jadi sada tujuan, kata kunci man banta arah Kata Dibata si seh man banta sendah. Megati la kita erdame ras senina turangta erkiteken harta warisan si man tadingenken enda kerina. Megati i bas tengah-tengah kegeluhenta rubat kita i bas mpertahanken jabatenta, padahal jabaten e sementara ngenca. Kinibayaken e pe sementara ngenca, melala kalak rubat erkiteken ndatken kinibayaken-kinibayaken si lit i bas doni enda. Si kerina pagi sitadingken kerina, senina-seninangku. E maka Paulus iakapna ia banci selamat arah ngikutken Undang-undang Taurat. E kegeluhenna gelgel ope denga itandaina Kristus. Padahal si e lang. Uga pe ia taatna ngelakoken undang-undang, bahkan pada akhirnya kalak Parisi pekulah-kulah. Iapalna kerina Undang-undang Taurat, tapi tidak melakukan kekelengen i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka Paulus jelas kal itandaina, ietehna, iangkana, e maka ikatakenna man perpulungen Pilipi, seh pe man banta, maka arah perkuah ate Dibata, grace, ya, sola gratia, arah si e me si dat keterkelinen, keselamaten. Jadi adi enggo kita selamat, silakoken si mehuli, em buah kinitekenta. Em situhuna si jadi perayakenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi senina-seninangku kerina, i bas kita RPA wari enda, mari silakoken bagi si ngena ate Tuhan i bas geluhta. Ipake Dibata kita jadi pengurus Moria, ya. Jadi ula tanggungi melayani. Selaku kai pe kita bas pengurus Moria GBKP enda, tetap silakoken pelayanan yang terbaik, the best, si mehulina. La tanggung-tanggung, bas rende e pe la sitanggungi. Tuhu-tuhu bas pusuh nari, adi jadi song leader ndai kin, rende bas pusuh perukuren nari. Bahkan Maria ngatakenca, "Tendingku rende muji Tuhan." Kalak si tendina rende muji Tuhan, teridah erdihawa ayona e i bas rende. Jadi tuhu-tuhu teridah ulihna adi silakoken si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhenta. Labo erkiteken lit si jadi perayakenta maka kita melayani, lang. Tapi erkiteken kita ngejapken, ngataken bujur kita man Tuhan, enggo ipake Tuhan kita jadi si erdahinna melayani i bas tengah-tengah perpulungen. Bage kin arusna kita melayani si mehulina. La siban-ban melayani. La tanggung-tanggung kita melayani, tapi memang tuhu-tuhu melayani. Alu bage kegeluhenta pe reh ulina, erkiteken kai? Kegeluhen kalak si setia man Tuhan, i bas pelayanen-pelayanenna, i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, pasti ipasu-pasu Tuhan. Jadi kegeluhenta jadi pasu-pasu, diberkati Tuhan, dan kita juga menjadi berkat di dalam kehidupan kita. Jadi situduhkenlah maka kegeluhenta enda kegeluhen si ernanam, bermakna. Keselamaten si enggo ialoken kita, senina-senina Moria, harus diupayakan. Harus dijaga, harus dipelihara, harus diperjuangkan. Jadi keselamaten si enggo ibereken Tuhan man banta enda harus siperjuangken secara utuh. Tubuh, roh, dan jiwa. La retak-retak e. Jadi la ia sembelah-sembelah e. Tubuh, roh, dan jiwa kita. Keselamaten si enggo ibereken Tuhan ndai harus situduhken arah tubuh, roh, dan jiwa kita. Jadi tuhu-tuhu. E maka adi jungut-jungut denga kita lalap dandu, setengah-setengah denga silakoken kita, retak-retak denga keselamaten si aloken kita. Adina jungut-jungut, reh RPA, terlambat kita wari e pe, la kita bersyukur, e gambaren maka langa utuh keselamaten si lit si ibereken Dibata ndai man banta si ialoken kita i bas geluhta. Keselamaten e labo i surga, labo pagin, tapi genduari i doni enda. Kita harus maba sialom man kalak si deban. Sialom ningku, adi pang aku ngatakenca sialom ningku reh aku jumpa ras kam, e aku ngatakenca damai sejahtera man bandu. Ketika pang aku ngataken sialom, damai sejahtera man bandu, harusna geluhku enda enggo jadi sialom, jadi damai sejahtera, la perubat-rubat. Enda ia. Jadi sialom e, kegeluhen kekristenenta e banci jadi sialom man kalak si deban. E maka senina-senina Moria si kukelengi, uga dage kita i bas kegeluhenta. Semakin kita memilih-milih teman, berarti semakin tidak Kristiani kehidupan kita. Jadi, adina kalak si enggo ngaloken keselamaten ndai, erbuahken si mehuli, lanai milih-milih teman. Karena apa? Yesus juga tidak pernah memilih-milih. Enda anakku si enda perdosa, enda melala dosana, enda la pernah. Anak perdosa la perdosa, mbiring mbentar la pernah ipilih-pilih Tuhan, bali kerina iadap-adapen Tuhan. Situduhkenlah maka kita harus beda ras kalak si deban, si langa nandai Tuhan. Orang yang sudah menerima anugerah Tuhan kelihatan dari imannya, tahan uji. Jadi enda kata kunci si deban, tahan uji. La lit jelma bas doni enda si la lit tantangen, penderitaan, persoalan, masalah si man nalanken bas geluhna. Tidak ada manusia yang terbebas dari persoalan-persoalan hidup. Kerina kita enda lit tantangen, lit masalah. Tapi uga kita nggeluh bas pengarapen man Tuhan, kesetiaan man Tuhan. Sabap kinitekenta man Tuhan e erbanca kita paguh. Banci si pepayo bas geluhta, perbeben, kiniseran, pinakit, radu ras erdalan ras kinitekenta e. E maka adi nggeluh kita bas pengarapen, la kita talu, menang kita, tahan uji kita. Jadi labo erkiteken kita enggo tek man Tuhan, enggo rajin kita ndahiken dahin Tuhan, enggo jadi pengurus Moria kita, lanai lit perbeben. No, lang. Tapi perbeben-perbeben si man alanken kita e, mari hidup bersama dengan Tuhan. Gelah alu bage ngasup kita taat, setia i bas kegeluhenta, ngalaken kerina perbeben geluh ndai. Paguh pengarapenta. E maka, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas wari enda, ulanai sipertahanken kebenarenta. Ola sipertahanken kinibayakenta, si erbanca kita lanai ernanam, si erbanca kegeluhenta enda lanai erbuah. Lit sada ende-enden Karo si endeken si ciptaken Anita Pinem nina maka i bas ende-endenna ndai, cincin sada heram pe bas jari manis e, e pe ibuat waktu itutup peti e, nina. Jadi dandu la lit kai pe si baba. E maka uga kegeluhenta, i bas kegeluhenta erkiniteken man Tuhan, mari syalom ndai kegeluhenta. Jadi syalomlah kita man kalak si deban selaku warga surga. Jadi em keriahen kemalemen ateta nggeluh i bas Kristus selaku warga surga. Keselamaten e enggo sicikep. Jadi lanai kita mbiar ngelakoken si ngena ate Dibata, darami lebe kerajaan Dibata ras kebenarenna, maka kucukupken kerina keperlunndu. E firman Tuhan, em si harus siaminken i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka kita kerina kekelengen ni Tuhan, nteguhlah sicikep Kata Dibata, gelah menang kita i bas ndalani kegeluhen enda. Dage melala pe tantangen, melala pe perbebenta, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, ola kita ngelabuh. Sinikmati saja. Sukacita kita, erkiteken hati yang gembira erbanca kita semangat. Adi sikuidah, Moria-Moria yang kreatiflah teridah i je imunna semakin dikuatkan. Maka, ola pernah ngelabuh, silakoken si mehuli, tahan uji, setia dalam pengharapan, nggeluh i bas toto, sijaga kebersihenta, ras tetap ula kita lupa make masker. Jadi enda me kuakap Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda. Tuhan si masu-masu, gelah arah Kata Dibata enda kita reh gegehna selaku warga surga. Amin. bas doa syafaatta. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas wari enda. Enggo banci kami ras-ras ngelakoken PA Moria serunggun GBKP Ketaren. O Tuhan, enggo ipeseh kami persembahen kami man baNdu. Bahanlah min maka persembahen enda erguna man pebelangken beritaNdu si meriah. Ras ajari pe kami, Bapa, maka kami tetap banci ermeriah ukur nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. I bas enggo igejapken kami kekelengenNdu tetap nemani kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas wari enda pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina Moria serunggun GBKP Ketaren enda, Bapa. Maka Kam tetap si mbereken kami kesehaten, mbereken kami kejuah-juahen, mbereken kami ukur si meriah i bas ngalaken kerina perbeben kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. AjariNdu kami, Tuhan, gelah i bas situasi kai pe, i bas kegeluhen kami, maka kami kerina Moria tetap ngandalken Kam. Jadi Bapa si banci nampati i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kami ngasup tetap ngelakoken si mehuli, ngelakoken si ngena ateNdu bagi sura-suraNdu nandangi kami kerina Moria GBKP Ketaren enda. Ertoto pe kami kerna keluarga-keluarga Moria si i bas tahun enda, Bapa, teman-teman kami enggo lit ngadap ku Kam i bas tahun enda, Bapa. Kam tetap si mbereken kesehaten, kekuatan, kejuah-juahen man kerina anggota keluarga si tadingken Moria enda, Bapa. Gelahna, Tuhan, i bas kegeluhenna pe, Kam tetap jadi andalenna. Kam si penghibur ia, Bapa, i bas kerina kepikiceten ukurna pe. Ertoto pe kami kerna Moria si i bas paksa enda lit i bas keadaan kurang sehat ntah pe keadaan sakit, Bapa. Kam si mbereken kesehaten, Kam si masu-masu tambar, Kam si masu usaha-usahana i bas kesehaten. O Tuhan, pasu-pasuNdu, Bapa, bereNdu kerina Moria semangat. Makana banci pe, Tuhan, lit pe pinakit i bas tubuh kami, la erbanca kami erleka ras Kam, tapi kami banci reh rembakna ras Kam, erkiteken tek kami, makana kerina i bas dampar kegeluhen kami, Bapa, kami ikut campur tangan. IdahNdu kapken kiniseran kami, idahNdu kapken kegeluhen kami, Bapa, e maka man baNdu saja ngenca kami ernalem. O Tuhan, ertoto pe kami kerna pandita kami si enggo ncecarken kataNdu i bas wari si sendah. Kam dage si masu-masu ia, si mereken gegeh kengasupen guna tetap ngelayani i bas doni enda, Bapa. I babo sada e kerina, Tuhan, ampuniNdu kerina salah ras dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu i dur Kam nari. Bagenda pertoton kami man baNdu, Bapa, reh kami ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Saat hidup tak pernah susah.